Piggappaat kingumunaasit takkuteqqippoq, unnuk manna pulaartoqassaanga, kiisalu piggappaantikut aamma nipilersortoqassapput, tamassi piggalluarisi. Aap, unnuk manna maani isersimaqatissakka aamma angutaapput. Taakkualu nipilersornermik allakkajaamik ingerlatsisuupput. Aappaata filmi ersinartulersaarusiaq nipilersuutertalernikuuaa. Aappaatalu rapperluni misigissutsit assigiinngitsut qaffatsittarpai ilaatigut paquminarsinnaasut attupillattarlugit. Ilassilluarsigit Peter Lyberth aammalu Aqqalu Engell. Aqqalu, illit siulliusinnaavutit ila. Yes. Nakerpit? Naamik. Uangani ila. Ja. Yes. Nul. Four. Ai. Tassa tallimaraartupajuutit. Naa. Killormut rekordiliu. Peter, Aasiannguaq. 14 marluk. Yes. Assiuna? Nå, qasserpit? Malinnaanngitsoq. 14 marluk. Yes, taku. Gange 2 plus 10 plus 16. Tassa imaappoq 54. Nice. Takkuummi. Pitsaanerit akornanni normu triunngikkuit fireeraavutit. Ja, fireeraavutit. Ajunngeqaaq, Peter. Illit tallimaraarputit. Kisianni susaannginnavit taanna pitsaanerpaajuvoq. Yes. Skål. Skål. Qanoq issiasarpugut. Peter Lyberth, illit Aasianni 1983-imi inunngorsimavutit. Ja. Aasiammiorpallattarpit? Naa, naamik, tassanngaannaq Qeqertarsuarmut nikuugatta. Qeqertarsuarmut. Ataasersiutaavorma ila. Ja, puigortoortarakku. Qeqertarsuarmut. Qeqertarsuarmut. Soormiuna taama oqaqqajaasartugut? Maa Qeqertarsuatsiaat. Assut. Imaassinnaavoq. Aqqalu Engell. Engeliugavit? Engell. 1985-imi. Nuummi. Nuummi inunngorpunga. Aa. Taava Nuummiorulorlu oqaluttarpit? Aa. Aa. Taava inuunerit Nuummiinnaq pisimava imaluunniit arlaannik? Aa, naamik, Uummannarmiunikuuvunga, Aasiammiunikuuvunga, aamma Sisimiunikuuvunga, Qasigiannguit, Qaqortumi, Aarhusimi, sumut tamaaniinnikuuvunga, kisianni tamaaniinnerunikuuvunga. Taamatut nuttartuartuusimanerit arlaatigut akornutigaajuk? Oo, naa. Iluaqutaaginnarpoq. Iluaqutaaginnarpoq. Nuttartassaasi. Iluaqutaasarpoq. Ila. Illit, Peter. Ja. Illit Peteqarami. Naa, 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 naa. Nå. Ai, naa, tassa iluarisassinnik ingeriarussi. Ja, ja. Niutit qassit centimeteriuppat? Asuki. Usummi? Taanna Aqqalu kortatilu. Ma, ana. Yes, taamatut ajunngilaq. Yes, ajunngilaq aamma kameramilu. Iluarisannik issiagusi ajunnginnerpaajuvoq. Ilinniartuuvutit tassalu socialrådgiverinngorniarpit, kalaallisut taanna ateqarpa? Inunnut isumaginninnermik siunnersorti. Aa. Ja. Naammassissuaq januaarimi. Maannakkut bachelori allapparput. Bachelor taanna suugami? Inaarutaasumik suli annertusisaq. Taava tassa ilisimatuussutsikkut attuumassuteqartumik suliaqarputit. Ja. Aamma atsipiliigami. Aa, taava ilinniarnerit soorunalimi arlaannik atussamaarpat? Ja, tassa naammassiguma soorunami allatulli suliffissarsiulissuunga. Naluara maannakkut sumi ikkusunnerlunga kisianni Ilinniagaqarneq pingaartippara naammassisaqarnissaanut. Aamma ukua saalluta aamma oqarfigilaarniakkit. Ilinniarniaritsi. Oi. Naluniarniarit. Taava inuit ajornartorsiutit assigiinngitsut siunnersussavatit taava. Ineruit. Suliffittaaruit. Inereriaruma, inerikkumalu, sulileruma, tassami. Qanimut suleqatigilissavakka. Soorlu. Ajunngitsoq eqqaqquteqqittariaqarunanngilagut. Aqqalu illit namminersortuuvutit, nipaa porpilineriasaarpoq. Namminersortuuvutit. Qanoq suna namminersuutigaajuk? Imaat, nipilersorsiortuuvunga qanoruna, iluamik taallugu producereq. Soorlu beatsiliorlunga soorlu una massakkut albumiliorpugut. Taama soorlu reklamekujussuit nipilersuusiorfigisarpakka aamma filmit, TV, sukussuit. Nipit tungaatigut tassa sulerujoortarpunga uagutsinnut. Nerisassaqartarpit? Kisianni Aarhusikkut imaasiorujorpunga. Aa. Ilaatigut Aarhuseqanngikkuma ilaatigut Aarhuseqarlunga. Kisianni. Nuannisarpunga. Ukiorpaaluunniit aamma nammineq taamatut ingerlanikuugama kisianni suliffimmi saniatigut ila. Taama paasillugu. Kisianni nuannaralugu nuannersukasiugami. Paasisinnaavakkit inuussutissarsiutigigakku. Una tikeriasaaginnarsinnaavarput aamma filmimi taanna Qaqqat Alannguanni nipilersuutitai ukua pissanganarsaarutit taakkua suliarinikuuvutit. Aap, qanoq ilillugu taanna pissarsiaraa suliassaq? Soorlu qanoq pissarsiaraa, qanoq suliarilerpiuk? Qanoq Malik kammagigakku imaluunniit. Naamik imaattoq siullermik naluguikka, naapinnikuunanga Malik Kleistikkut, qanoq Facebookimi allaffiga, atorfissaqartikkusukkussigit, lyddesigninik sanasinnaavunga bla, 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 taava sianerfigeriasaaramik aggeqqullunga taava nipilersuut tassa suliffittaarpunga tassani Qaqqat Alannguani. Taava taakku nipit, soorlu asseq pissanganarsarlugu qaavatigut ersinarsarlugulu aana. Yes, tassa Malik Kleist, tassa soorlu scene ataaseq naammassiguniuk una, mikisunnguit fiilit tunniussinnarlugit taava computerinik ikkussinnaarlugu tassa suliarujoortarnikuuakka taamani. Nipilersuut. Anaami muusersortarlugu. Aa, agiavinni attuusarpit? Imaluunniit Muusiinnaq atortarpara keyboard qanoruna eqarnariaq taava muusiinnaq. Tik, tik, tik. Ja, una albumiliassarpaa muusiinnaavimmi sanaajuvoq. Immiussaqatigilarakku siullerpaamik ornikkakku beatiliorsimasoq Ole Kristiansen samplerlugu taanna torragigakku. Tassa immiussiinnarpunga taava aalajangeratta suleqatigiittussanngorluta EP nummer arfinillit internetsiinnarmut saqqummertussat. Taava suleqatigilarakku aperigakku, okay. Naa, MIDI keyboardit. Aa, atorneq ajorpara. Soorlu rappertartut ilaa amerlasuut atortaramik pattangigami nipituut suut tamaasa atorlugit. Taava isumaqarlunga aamma taamaassasoq. Naa, muusersuinnartarpunga. Tiki takulaarlara. Nukeqarpa? Arnanut atortarpiuk? Qanoq pilerpa? Unnuk paasiniarsinnaavara. Aa. Atorpiuk? Nå. Aamma torluut, nipilersoqatigiit torluut pattattuuffiginikuuvutit takunikuugakkit. Taava, taanna ajunngilaq. Aa, tassami imaanngilaq ajortut. Kisianni taamanikkut aamma allatulaaq periuseqartuleraluarputit soorlu arnaasaarlutit, arnatut atikkersorlutit tanerujussuarlutit. Aap. Sooruna? Qanoq provokererniarlunga. Soorlu, provokererluni suna qanoq? Nipilersortartut amerlasuut tassa scenemiinnartaramik. Soorlu takugatsigit taava qaammatit ataaseq qaangiupput puigorsimassavarput. Susoqarsimanersoq tassani koncertimi. Taava uanga inuit eqqaamatinniarlunga tassa kjolelersorlunga, makeupilersorlunga, parukkilersorlunga, ilinikuuvunga soorlu eqqaamaniassagamikku inuit. Uanga takoqqaarakku taamani backstagemi sumi hallimiunarpoq nipilersulerlugu. Kaum nulupajui. Soorlu angivallaarnatik qanoq pinerpoq. Fast. Aap. Taamaalerusinnaasal. Pileriallaarpoq. Illit. Taava eqqarsarlunga, nå, taava anguteqatinoortuusutit imaluunniit qanoq pinerpoq. Taava ajunngilaq torrak. Taava eqqarsaatigeqqinngilara, taava sivitsormat aatsaat eqqarsaatigilerlugu. Taava aperiniarnallu ila. Imaallaat inissipparput. Yes. Ima fjernsyniuppassuarnik inissippaat. Yes. Sumuunngilaq. Illimmi, humuuit? Naa. Nå. Naa. Kisianni nipera immaqa qataajaqqammat immaqa. Aa. Taamaattarpoq, aperisarput. Aa. Tassami 2011-imi Upernavimmi Uummannamiikkatta. Ilakkavarfiilip inga qataajaqingaarami. Humoruna. Soormi taama qataatsigaat? Asuk. Issuaqqanami soorpit? Asuk, takorusuppigit? Qaa, jo. Qanaa maannakkut. Naa, kisianni aamma eqqartulaarnikuuara qangaanerput ingerlaqatigiilluta. Qataaqatigiittusi Panissaralu. Nå ja. Tamanna oqaluussuutaartoq tamanna nipeqquugimaalisinnaalluni. Aappaasunina pikkaasunina nillianaalluni marluulluta oqalukkama. Ja, aamma imaattarpara tassamaat. 2005-imi Eqqissitinnga CD-liat rapperlutit. Taanna isumaqarpunga annertuumik misigissutsinik eqquisoq. Taanna qanoq kinguneqarpa saqqummersikkakku? Ukiut qulit kingumut qiviassagaanni, taamanikkut misigissusilerineq, soorlu maannakkut nipilersuutit tusarussigit, suut tamarmik misigissutsinut asanninnerungaanngitsumik pisut tusarsaasarput. Naluara qanoq kinguneqarsimanersoq kisianni uannut kingunini ulikkaarami tamanna saqqummeramali, inuit isumaqartarput uanga annuttorujuk, akerartuiniaannartoq, inupalaaq, soqutigittaattoq, uunga imaaqqajuaannartoq uffa isaruaqanngittukassaagama imatut isiginnaavittartugut. Aa. Takuniarlugit. Taava, ja, nuannersullu nuanniittullu oqimaaqatigipajaarput. Qanormi inuit saaffiginnittarnerat arlaannik siorasaarinernik kinguneqartarnikuupput taanna pisuulluni? Ja. Soormi taava? Soorlu tusaramikku koncertertussaasunga illoqarfiit arlaanni, Sumi? Oqarnianngilanga. Oqarit? Nej. Jo. SMS-ersinni qanoruna, normeri isertugaannginnami. Aa. Allaffigitittarnikuuvunga sianerfigitittarlungalu maanngaruit toqussuatsigit, unatassuatsigit. Siullermik soorunami qulunarpoq ilaa sianerfik. Hej, Peter. Tornaartiarusaatan tornaarsoq, unatassuatsigit maanngaruit. Sumut? Illoqarfik taagunik. Okay. Taava taakkunannga susoqassananilu. Asuki, naluara immaqaana eqqortinnerliorsimasoq arlaatigut taamaaliortartut. Tassa imaappoq iluaqutaasimavoq arlaatigut pinngitsoornani taamatut. Neriuppunga. Aa, tassami iluaqutaasimavoq qisuariartoqarsimavoq. Ja. Peqpattaanniartigu iluaqutaasimavoq. Aamma, Ai, qissivunga. Saqqummersitassarsi. Taanna erniinnaq eqqartorumaarparput, taanna tikikkumaarparput. Kisianni soorlu nunatsinni jantelojunut aamma atugaaqisoq ilaa taanna eqqarsaatigileriarakku oqaravit ilaa arlaannik sakkortulaartumik oqaaseqaraanni kisianni arlaat ajuallarujussuarluni. Sooruna taamaattoq, qanoq isumaqarpit illit? Uanga isumaqarpunga inuit attortiavallaartut. Isumaqarlunga soorlu arlaannik oqaraanni, soorlu una assersuutigitigut, beatiliarisimasaa Suu Inuillu. Taamanikkut saqqummermat uanga alutoraara nuannaralugu allaanerummat. Taava ingerlaannaq qisuariartoqarnikuuvoq originalia aserorpat. Ingerlaannaavik allatulluunniit isiginagu. Soorlu sunaluunniit isigisinnaagatsigu marloqiusamik. Aappaani aappaanut. Soorlu aappaat kusagiguniuk aappaat kusagissanngilaa. Kusanaannaavittuuniarpat aamma inuuneq oqimaaqatigiinngitsumik piguni kusanaassasoq. Taamaattumik nuannarusarpara aappaatigut janteloveqartorujuugami maani. Uanga janteloveqarsimasuunngikkaluarpoq, uani issiasimassaanngikkaluarpunga sulilu sanallunga. Soorlu Aqqalu provokatoriuvoq uanga nuannarisarpara, qinngarinneqaleraangama nuannarisarpara soorlu imannak. Pitsaanerulaarsinnaagaluarpoq, imaasimassagaluarpoq, taamaattoqarsimanngikkaluarpat, taava suna siunertarissavara sanaqqinnissanut. Siunertassanut tuniinnartarpaannga akerartuigunik, qunusaarigunik, toqumulluunniit arlaannut. Peter Lyberth. Aamma nikuilaartarpugut, illit tassani ilinniartinniarpatsigut arlaannik sapernagunartorujussuarmik ippassaani nassiussigut videomi qanoq iliussanerlugu isiginnaaraluarakku paasinnginnakku unitsiinnarakku. Atagu misilitsigu. Yes. Sunaana? Takussarsi imaasivisuusi. Naluara sumi ilikkarnikuunerlugu Uummannamiugunarpoq. Imaasiortarnikuuvugut. Hui. Imaasiinnarluni. Hui. Tunuanut. Uff. Naa. Oh, yes. Misileqqilaaruk, misileqqilaaruk. Takullualaarla. Aap, misileqqilaaruk. Niu marluk. Taava tunuatigut. Taanna, taanna. Qanmana. Okay. Niu uungartillugu. Ui. Misileqqaarniaruk. Qanoq? Niut marluk. Uunga. Niu amerlanerummik marlunnik. Uunga ila. Taava uunga. Yes. Taamaammat. Taava niut una. Uungaarsi marlunnik uungassaq. Saa, ajorami ila. Ikiorlakkit, ikiorlakkit. Umma, pilerput, bye. Ja, ja, ja. Yes. Oj. Ai, ai, ai. Imatut. Imatut. Yes. Taava. Niutit. Niukkut tamaasa. Atisakkanut sukanganermut. Taava. Yes. Niut uungarluni. Uunga. Yes. Ikiussaaq. Hej. Taava. Hej. Yes, taava qummukaatsinngissuugut. Una. Aappi. Yes. Una. Kiisami. Asaarfiak. Assa. Inginniarta ajorpoq. Aatsaat nunarput takuakku Hansikkut qanoq isikkoqarnersoq. Assa una aamma ila uku sukattaarneq qanoq. Neriorsilaarluta. Uku angerlaassinnaavagut ila. Qanoq aamma. Soorunami pissasi. Qujan. Producer Cup. Suu. Albumilioqqilaarutta atorumaarparput. Aqqalu. Illit tamanna aamma iliortarnikuuvutit sukujussuarni arnaasaartarnerput saniatigut. Aamma angutaanikuusut takunikuuakka videomi sikumiuunerput arpassuartut atisaqarneq. Tassa, qanoq, siullerpaamik EP-liulerama. Tassa, EP taanna nassuialaarput paasinngilaat ilaasa. Taava ima, soorlu singleqarpoq soorlu nipilersuutit, nipilersukkat ataasiakkaannguit. Taava albumeqarpoq soorlu qulit missaanni erinarsuutit. Ilivitsoq. Ilivitsoq. Taava EP qeqqata missaaniippoq soorlu. Maxi single. Taava maxi. Extra play. Extended play. Extra play. Yes, yes. Paasigunarpoq. So, EP-liorami, 2012-imi taava coverissaq eqqarsaatigalugu, qanoq, taamani, Nissit Angakkuaatillu immiullugu Kulusummiilluta. Taava kusanarnermut sikumiilluta. Taava eqqarsaarama atisaqarnanga arpanniarlugu. Taava assiilitillunga taava EP coverissaatit atorniarlugu. Assiluarput. Taava aamma eqqaamaniarpara taanna nuannarineqarluartoq Labrador Kangiani aamma isersimanikuuvutit. Taanna video atisaqanngivillutit arlaannik imaattoq pujoralaajarujoortut. Immaqa taanna takulaarsinnaagaluarparput. Inuit marluk, angut arnarlu. Arnaq taanna kamaruloorami arnaq taanna. Nulunnguit. Angutilluarulorlu, angut taanna sussanani. Soriassana. Patikkulorluni angut. Taava inuit isiginnaavillutik tupigisoruloorluni. Nuluinnit qernet. Sussanani inuit. Arnaq taanna angut patittarulorlu, isuttarulorlu. Ataasiaqqakuluk. Suu. Nuloqalaarpunga. Nalunngilara, nalunngilara, kisianni aamma aajuku oqaatsikujuit. Aju, hej, hej. Yeah. Asiarinnginnerit pattaapparput. Sapeeqaatit. Illit taamaassinnaavit? Uffaraangama. Kisianni aappaatigut ila. Kisianni pujoralaarneq ajorpunga uffarlunga. Nå. Kisianni aamma ila inunngorpugut atisaqaratta. Soormitaava taamarsuaq paqumisuttartigut. Sissamikkaat aamma ilaannik atisaqarneq. Kujak, kaagatta aamma atisaqarneq ajorpugut. Qanga kingu. Sivitsulerpoq. Kisianni? Qanittumik. Qamani. Oqartussaavugut qanittukkut. Qanittumi ila sumiissusersiutaavoq. Taava qanittukkut. Taava immaqa Qalittumiusimagami. Aa, okay. Taamatut. Okay. Sorry. Aamma taanna aatsaannaq eqqaariarakku nissiagakkuaatillu. Tassani suleqatiginikuuvugut, suleqatiginikuuvugut. Naalagarinikuugakkit. Naalanniarit! Taava qanormaa pissuseqarpit? Karakteri takutilaartigu nikueqqilaarluta, ajunngilaq? Pisillaartigu. Eqqaamaviuk? Ui! Ha? Iluamik inginniarit! Qanormaa ateqartoq tassani? Qanormaa, qanormaa. Jukku, Jukku. Ujukku. Ujuungunarpoq. Uju. Qanormaa. Eqqaamanngilara. Tassa aamma marlukasiullusi oqarpusi nipilersortartuni pikkoriffeqannginnerpaajullusi. Sooruna? Taamanikkut saqqummeramali inuit oqartaramik, taava koncertimi guitarertassuit, pattattassuit oqarpoq naamik, mikrofoni allami naamik. Instrumentisiuni atortorsuunngilara uku tusaasasi tamarmik pattagiaasamik taanna oqaatigereerikkanik sanaajupput. Patiffiit eqqoriakanniinnarlugit tamarmik suliaapput. Tusarneraangata nuanneraangata naammagisarakkit. Yes. Aamma aaqqissuuttagaqarpusi Luu. Taanna taaniartuaannarpoq, ajunngilaq? Ajunngilaq. Naqqarmiut. Taanna tassaniuna suna anguniarisi? Naqqarmiut tassa elektronisk festival, soorlu DJ soorlu qaaqqusarpugut nipilersoqqullugit soorlu Katuamiinnikuuvugut, Manhattanimiinnikuuvugut, taava tassa DJ-rulerluta. Taava aamma Katuap qulliit aamma atortaratsigit, Hans Ole, Tapartali Crew, qullerilerisartuugami. Qullerpassuit atortarpagut soorlu laserikujussuit soorlu imaasartut sukkasoorujussuit. Tamakku atortarpagut tassa. Nuannersorujussuuvoq tassa. Bassinut ulikkaartarpoq. Tassa aamma una anguniarunarparsi taamatut nipilersortartut tusarsaannginnerit, ilisimaneqannginnerit taamatut periarfissillugit tusarnaartoqarnissamik. Joo, taanna anguniarunarparsi. Tassa, qanoq maannakkumut kinguneqarpa taamatut aaqqissuisarnersi? Ilikkariartuaarneqarpa imaluunniit qanoq piviusoq? Tassa Naqqarmiut tassa alliartorujoorpoq. Taavalu ilaasartut aamma alliartorujoorput soorlu malinnaasui aamma amerliartorujoorput. Taava qanormaa massakkut Nuummiunnaat qanoq ilaatittarnikuugatsigit. Taava ikittunnguit soorlu Danmarkiminngaanniit tikitittarnikuupput. Taava massakkut nuna tamakkerlugu katersulerpugut soorlu Upernavimmiut aamma qaaqqulerpagut marluk. Kjeld Løvstrøm Peterseniunerpoq. Kiilersimik taatittartoq. Aamma Mathias Lynge Upernavimmiut. Taakkua marluk tikitilerpagut maanga Nuummut. Rappertartuuneq naatsunnguamik, qanoq ippa nunatsinni taamatut rappertartuulluni? Amerlatinnikorujussuuvugut tassami 2005-imut tikikkaanni. Iluartorujuuvoq amerlatsimmata kisianni Aqqalulik eqqartulaartarpagut produktioni kvalitetikinnerulaassagaluarami, mixernerilu kusanarnerulaassagaluarami tusaaminartoq uagut nuannarisaratsigu. Kisianni uanga takorusunnerugaluarpakka soorlu niviarsissat, rappertulluunniit, immaqalu niviarsissat nipilersuusiortut, tamakkua takussaannginnamik. Aamma paqumigilaarpaasi. Kukikka. Nå, kisianni aamma. Nå, mikrofoni nakkaasorakku, utoqqatseraluarpoq. Maani makitsilaartartut maani amerlasoorsuunngikkaluarput isersimasugut. Tassa Katuamut isissutissat billetsit inuit marlunnut makissavagut. Taava Katuap filmertarfiata taakkua tunniussarivai. Katuaq pattaasilaarniarsiuk, utaqqiisaa. Issiavissi ataaniippoq pappiiliaq. Missulaarlugu ima ilalaarlugu. Arlaat attussava aajuna. Qanoq ateqarpit? Arnaq Minertal. Kina taava filmeriaqatigissaviuk? Asuki, Arlaat. Kina Arlaat? Naluara. Okay. Pilluarit. Qujanaq. Saaffiginninnassaatit Katuami. Qujanaq. Tassa taamaakkami. Katuaq ajunngeqigami. Saqqummertassarsi una. Pissanganarluinnartoq. Ippassaani tusarnaalaarakku. Ajunngilluinnarpoq. Qanoq isumassarsiarivisiuk taanna? Isumassarsiaq ataasiinnaq nassarlugu aqqatukkunnukarpunga, imaattoq, samplerusullugu sumikkut atugaat. Taava tassani eqqartuilaartussaallunga. Taava Aqqalu isumassarsiaq ajorinnginnamiuk. Taava aalajangerpagut nummer arfinillit immiunniarlugit. Taava iTunesimut saqqummiutiinnarlugit. Taava pilertormat nuannersisiinnaratsigu immiussilluta taava 12-inngoriataaramik. Taava aalajangerpagut internettikkuinnaq saqqummiunnagu nammineerluta pilersillugu CD-mut saqqummiunniarlugu. Allaanerujuugami uanga saqqummersitannik, Aqqalullu saqqummersitaaninngaanniit ukua, uanga kunstneriara Aqqalullu kunstneriat ataatsimoortillugit una suliaavoq. Uanga erinarsorneri, rappernerilu, taava pulaartoqarpunga aamma inuit allat pulaartorinikuunngisaannakka. Taava Aqqalup nipilersorneri tamarmik isumagivai. Tassa atugassarsi marluullusi Ujarak aamma PNL atussavorsilu ateqartoq Akornassinniippunga. Takanna. Ilpiareerpit? Qalipaasersuit suuqarnartoq qaqortoq kisimik atorpaat. Tupinnanngilaqatartut tusinnatamaami sikinarmat. Inuit ingersuarmut taporpaat. Nakuterfissaalikuallareerpaat. Pikkoringisaalikattut. Taaffikortuulluni tusaasallugit ikkattut. Nalitik alutoraat, inukatik akerartorpaat, pinngortitaat takujunnaartik tallaannakkut misigaat, kiinappanerlutik inuusukkusuttut isigaat, tanigaasat ullutsinni naalagaapput tassa isumaat, takusagit itumai pappiligamut ittukusiita pitumalippaat, soorlu sapaammi allarsikkaat, nerisaannguppat tamiinnaat iliuusissaat. Isoqivaat allannguutissaat, qinerpaammi aqaguinnarmut qalersutissaat, tupinnanngitsoq suli uuligimooq oqarsinnaammat, naak ukiut 25 qaangiuttut. Suut. Suut. Tigusuun aasiit taakku valipit assigusuun ukiut kingulliit uteqattaartut qaatigukkut qattunnavissusunna tamarmi assigiissaaq siililikorniaruit kitsinut assigussaaq kinasusiaqqasut nuimmaffigan minnut akingisuun mamigaffigan nulikortuinnaminersortuupput. Inuunerusinnaani assoroortuupput, nuannarinngissinnaasasi aalluppagut, raatigut hitsit qattullugit saassuppakut, eqqumiitsuuppata takinisaqartigitat, tutaalikortuuppata isumassaqartigitat, siuaqqangaarta nakinusuin ilagasutut isigigaatigut, sikigaluta serusigut mamarsaatigaat, suligagut oqumigullugit taqassaatigaat, tutaalikornissaminnut matoqavallaarpugut, manuaalersorlutik pivallaarpugut, kukunissaminnut niareersimasut tikuartinnissaminnut ernumasut uuleqanorma. Suut. Suut. Kikkut akornanni. Jo, Ujarak. Illit. Qujan. Yes. Peter. Aqqalu. Takusinnaavasi. Tigummiarpassi ukua sukkulaatit. After Eight. Taakkua. Uunga ileriarlugit issivami uunga ingilluta. Oqummiunniarsarissavagut assammik attornagit soorunalimi. Paasinarpa? Ja. Okay. Taakkua pereerutsigit minutsit ingerlanerani amerlanernik oqummiussisoq. Oqummiussisoq amerlanernik ajugaassaaq tassani. Aappassaanik aajukua puiaasaaqqat. Ja, marluk katillugit arfinillit. Tamatta marluk. Uku. Allaatit. Allaatit. Taakkua mangunniarsarissavagut putuinut. Aamma unammissutigissavat taakkua, uppisitsisoq amerlanernik ajugaassaaq siulliulluni. Taamaareerpat mangussoq amerlanernik, sukkanermik ajugaassaaq. Taava taamaattoqareerpat kingulleq imaappoq nerriviup ungilisinnarlugu imermik imalik skåleq. Tassuuna aqqaamassaagut. Sivisunermik aqqaamasoq ajugaassaaq. Ipiniulluta. Ipisoqassagaluarpat nalunartut pillugit uummarsaajumaarpunga. Uanga ipissagaluaruma aamma ilissi uummarsaarumaarparsinga. Paasinarpa? Uteqqissavara? Ja, aana. Ajunngilaq. Ja. Taamaalilluta. Taava ajorsartoq. Ajorsartut marluk. Ajugaasoq. Ajorsartut marluk. Illit, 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 imaluunniit. Ajorsassagaterorlu. Pillarumaarpaa balloni qaartillugu imaluunniit. Qanoq pinerpoq, paaseqqissaanngilarput. Okay. Kisianni. Nå, klassimunngooq ikinikuuaat, taava immaqa. Okay. Paasinarpa? Ja. Yes. Ingeriartaat, taava aallartinniariaannaagaluarpugut. Ukua tallimaapput sunkulaatit. Tassa pinngisamik sallunaveersaassaaq kalaallinngooq tamarmik isigivaatigut. Taava imaalisinnarlugu tassa kisitseriaruma pingasunik aallartissaagut. Piareerussi. Nipputtarnermik. Tassa nipputtortariaannaavoq. Piareerpugut ila. Yes. 3, 2, 1-eruma aallartissaagut ila. 3, 2, 1, go. Oj! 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 Oj, come on! Ajorsalerpunga! Ja. Ajorsalerputit. Ej, come on. Tassagooq. Ha? Tassagooq. Ja. Ajugaavit. Qasseraavit. Pingasut. Aa, taava ajugaavit tassani. Uanga tulliullunga illit ajorsarput. Susaarputit ila? Qanoq? Marluk igivakka. Aa. Uanga qassimma ataaseq. Taava ajorsarput. Uanga ajorsarpunga taava. Taava. Nice. Isumaqarlunga oqummissinngivittutit. Soorlu taanna ajortut. Imaluunniit tusaaseqqinnga. Piareersit. Yes. Taava. Uanngaanniit. Ding. Ding. Taava una mangunniarsarissavarput, kulipineq. Piareerussi. Aa, tassami. Siumuutimut. Aa, tassami. Tassami. Ataaseq. Ataaseq. Okay. Ilimaagaarput. Ila imaassinnaavoq uteqqittariaqassasugut. Ila. Yes. Sukkassuarput apeqqutaassaaq. Uppisissapput ila. Siumuinnaavoq kisianni uppisittariaqanngilaq mangukkutsigu naammapput. Kisianni uppisikkusukkukkit. Aa. Uppisikkukusinnaavatit. Kamasseqalaaruma. Ajunngilaq. Uppisikkusukkukkit uppisikkukusinnaavatit. Yes. Piareerpugut. Aap. Uanga allaanissaanut piarilaarlunga. Ja, ja. Tani. Siittoorniarina. 3, 2, 1, go. Come on. Come on. Come on. Hey, hey. Yes. Woo. Come on. Taamaalluni naligiinnerput, naligiilerpoq. Naligiinnerput. Naligiilerpoq. Illit ajugaariaravit. Uani ajugaariaravit. Taava massakkut ajorsaravit. Taava 1-1. Eller 2-2. Eller, ajorsalerpunga. Ha? Ajorsalerpunga. Illit marlunnik ajugaavit. Aa, ja. Ajuganerpaavit maannamut. Okay. Taava. Uagut aqqaamanissinni taava finalissaagut. Nå, yes. Ajugaaguit. Taava. Taava uanga ajorsartunngussaanga ilissi ajugaallusi. Kisianni illit ajorsaruit uagut. Ja. Taamatugunarpoq. Yes. Aa, parnaalaarsinnaavusi. Taava ipineqqusaatilerpugut. Oj, shit. Okay. Yes. Uanga itseqqavutit, itseqqavunga illit itseqqavutit. 1-1, 0. Okay. Taava massakkut aana aalajangiisussaq imeq. Taanna. Ajunngippat. Nillerami. Aqqaamassiffigissaavarput. Okay. Ila. Yes. Aap. Naligiissagaluarpoq taava. Qanormaa taasarpaat Kaataq. Klunds. Kalaallisut qanoq taasarpaat? Qallunaatummi. Naalakkersaat. Naalakkersaat. Tassami. Qallunaat sten, saks og papir. Ja. Taava kalaallisut qanoq taasinnaavarput? Naalakkersaat. Naalakkersaat. Naalakkersaanneq. Yes. Okay. Piareerluinnaqqissaalerpugut ila. Uanga mobiilerneq nakkaaqinaak uilaarlu. Ajunngilaq. Skartitik aamma. Pujortarnaviugut. Piareerpugut. Piareerpisi? Piareerpisi? Ja. Ha? Ja. Ha? Yes. Ilissi piareerpisi? Ha? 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 Pingasunut kisitsisigumut killormut aallartissagut. Yes. En, to, tre. Yes, ajunngilaq. Ajugaavut. Naligiippugut taava. Naalakkersaatissagut. Qanormaa, ajorsartoq marluussapput, ila ajorsartut marluussapput. Aap. Taava naalakkersaatissagunngooq. Okay. Taava kisianni qanoq suna initsisigissavarput? En, to, tre. Nu, taamatut. Aap. 1-0. Taava? Tamatta. Okay. Tamatta. Aap. Aap. En, to, tre. Nu. Ajo. En, to, tre, nu. Ej, skidt af dog. Ajunngilaq. Marluullunga taava marluunniarsinga. Bare sådan. Ata. Nå, ajorsarpugut marluulluta. Taava nå. Ajugaavut, taava illit uuminnga seqqortassavatsigut. Nå, marluulluta. Suu. Marluulluta. Marluulluta seqqortalerpugut. Imaattoqarlugu siullermik una, taava aamma. Immaqa uungarpalaarlugu nuannernerussaaq. Imaat. Sumut? Ui, imaat, saunikunaarta, saunikunaarta. Ja. Ja. Ja, ja. Taava, siullermik. Kina? Nå, marluulluta. Ja, det er jo. Imaat. Yes. Pilluarit. Qujanaq takkukkavit. Qujanaq. Aamma pilluarit ajorsaarit. Qujanaq takkukkassi. Aamma ilissi isiginnaartusi, qujanarsuaq mangaarsi. Aamma ilissi qamani isiginnaartusi. Tulliani takoqqikkumaarpugut, ajunngissaasi. Bye bye.